My people, my people o. My country people o. Make una come see wetin person dey do person. Make una see wetin woman be dey do to woman be. I drop a video earlier ago today. How our beautiful Queen May was lucky. As unknown gunmen well trained attack her on her way to church. This woman ready jejereje today, pray say, "God, make I go serve you. Because na you be the God wey dey keep me, na you be the God wey dey carry me dey go. If not be you, where I for dey today?" Na this beautiful, gorgeous woman get prepared. And mind say, "Don't put your children in your car. Let your children go with the security." And she decide to go on her own and said, "Today is Sunday. The road is clear. Driver, come, let's go to church." On her way, wey she dey go church, na wetin happen? She jam unknown gunmen, they attack her. Igwo! They land. They open door. The person wey dey hire them tell them say, any living thing inside that car, kpai it. As they open the car, they see May, eyeball to eyeball. They say, "And na you?" He said, "Yes." He said, "We cannot kpai you. We can't do it." And May say, "Who send una?" She was shaking. He said, "It's not important, but you are safe. We no go fit, nobody for this Eko go do you anything. Nobody for this area can do you anything. You are covered. Carry go." She was shaking. He said, "No shake. We no know say na you, mama." Driver dey go. They shoot the thing for her, kpa, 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 with the AK wey they carry. Na driver rush, carry May go church. Everybody begin panic, say, "Where this thing for dey come?" Even myself, I say, "Where is this thing coming from?" Church say, "Make they give am private, yo." They want it to be private. I say, "No, this matter no go private. I must bring this matter to the media." My people, immediately I share that news, how May Edochie was saved, how she was attacked by unknown gunmen, my people. Immediately I drop the news. I come give myself like 2 hours thinking, cracking my brain. What happened? Who is these people? Because they say they are not from Lagos. Before we go enter inside this matter, make I first greet my wonderful and amazing people. I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe to Ada Universe TV, abeg follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. And Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Please, not forget, put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video. And if you dey watch me from Facebook page, abeg press the button wey e say follow. You don support your sister be that. God go bless all of una for me. My people, una see the reason why I call this woman Ekwensu. People did not understand why I call this woman Ekwensu. Sometimes I call her Amosu. People no still understand why I call her Amosu. Then sometimes I go tell una say if una dey find devil, fly to Nigeria, from Nigeria to Enugu. You reach Enugu State, ask anybody say you dey find juju ekwensu. Dem go carry you go there. Immediately you knock on that door and she open door, you don see devil. There's no need of looking for devil. Because that woman, she's a pure devil. Yul May Edochie was attacked this morning by unknown gunmen while on her way going to church. They spared her life. They leave her. I sit down my own, dey think say, which people do this thing? Na information land for my table. They tell me say, you see that news wey I give you earlier on today? I said, yes. He said it's supposed to be private because pastor said, make dem not release the news. But anyway, you don already share the news. It's fine. But e get one thing wey I wan tell you. I said, you wan tell me something again? He said, yes. He said the person, one of the people wey e carry on that operation, don call am. I said, what? Hey. I said, please give me the gist. E good make you dey get who dey give you information. Now he come tell me say those group wey they hired, they are from Edo State. Edo State in Nigeria. Now, Edo State is a very big state. They have Ishan, they have Benin, they have Owan, they have different, different tribe inside Edo State, okay? So they didn't mention the particular place from Edo State. He just say Edo State. One of the guy wey e dey inside, na him stop them. Say, no, I know this woman. I know this woman. They promise me, say they go dey protect am. They promise me, say nobody go touch am. They go inform all their gang. Nobody for inside this Nigeria go pay anybody to attack her. That's make she know that she's fully protected. That nothing go happen to her. My people, una dey hear me so now. That she will be fully protected. Nothing will happen to her. So now we know where the people come from. But the wetin make me carry this matter come back, come let una know be say, this guy said na Judy Austin and Seta Matches or Seta Pit Toilet, na him send them. Na him send them come, my people. Seta Matches and Pit Toilet, na him hire them. Make they go kpai May. Say as they kpai his son, they thought May is going to run away and leave the property and the house for them. That after kpaiing the son, May did not run away. May, she's still staying there. That's why they hired them to go and kpai them. Now, the problem we have right now is the people did not carry, they did not do the job. They dey draw Ekwensu money right now. They say Ekwensu must pay them in full. That they give am 2 days to complete their money. They come contact Ekwensu. Now, Juju Ekwensu come talk say, una no do the job, he no go pay una money. They come say, no try us because you no go like us. They come warn am say, don't ever send anybody to that woman. From today, we are protecting that woman. She's innocent. Her heart is pure. Immediately my eye set on her eye, there's something on her that chase us away. So we don't want you to send anybody back there. And we give you 2 days to come and confess to the hair how you send us to that woman. You and your friend. Now, can you see how far Juju Ekwensu can go? Did you people see how far this woman can go? The reason why he's doing this, according to wetin I hear, They say the Edochie's family are backing out. The family are beginning to know all the lies that she told them, one after the other. They say including the papa, he no come dey support her the way they support her because na him support her full time. Him papa carry Judy Ekwensu matter like gala. He was protecting Juju Ekwensu. He dey sell am like gala. He carry the matter for contracts. He dey protect Juju Ekwensu, my people. Now, none of the family member is supporting her anymore. She come say, okay, everybody don dey shift now. They don dey find out the truth. Why can't I just hire people to just comot her for road? Since I have been trying Otoromokpo, I don do different juju, e no dey work. I've done different things, e no dey work. So why I no just buy this woman so that she can just go and live this life for me to enjoy? My people, una see wetin person dey do person. And she come to the camera, she be pretending. Jesus na my mama, Jesus na my papa, Holy Ghost na my director. Na make me dey make yanga. I be God pikin. God protected me. This baby I have, I don't. They say that I'm not supposed to have the baby safely. All the people that have the sickness I have, if they are pregnant, they will not survive, or the pikin will not survive. But I survive. My pikin survive. I was thinking I'm not going to survive, but I survive it. She'll be pretending on the media, crying to Yo Yo Yo. Yo Yo go say, ah, she's very, very innocent. Oh, she no know one, she no know two. Whereas she's a master planner. On her planning, no native doctor place wey this woman no know for Nigeria. She has visited all of them. They no dey work for am again. Because native doctor now get internet for phone. Native doctor dey browse. Bad market. Native doctor now dey browse. Yes. Native doctor now don dey browse. They dey check YouTube and Facebook. Native doctor don dey watch Ada Universe. Anytime wey they see Juju Ekwensu, they say, hey, husband snatcher. We no go do the juju for you. Husband gbanaba. Oi. They will pursue am. They will pursue am. Husband gbaba, they will pursue am. They no dey gree. They no dey do anything with am again. So as you come see say all the native doctor don know am, and she has been trying for so many years, then what remain no dey kpai. And I'm very sure e go don put pue pue for im food. The woman no gree kpai. Because the papa and the mama dey protect am. As they put something for their food, carry from Enugu give you, come house. Before she may eat am, the papa and the mama don comot am. They come dey surprise say, who dey comot the thing wey we dey give this woman chop? Who dey comot am? Who dey comot am? Why, how e dey go? They no know how e dey happen. They no know who dey comot am. Na God, my people. Now I say if I carry this news, say May Edochie was attacked, how e happen, and I come hear the woman coming back and say they don confess, say na Juju Ekwensu send them. I no come tell una. E no good like that. I need to come tell una how the thing take happen from the beginning to the ending, because una deserve to know. Let's expose this woman. This husband snatcher, home killer, the destiny killer. Husband gbabis gbabis. Akpa akpu and akpa gari. AKA the destiny killer. AKA akpa akpu. AKA akpa gari. AKA akpa beans. AKA Umuoji, dirty bag of rice. Im mama wey dey call Evelyn Moghalu, she don dey koskoi. She, her koskoi dey go every 5 5 minutes. She no wan zukwa n'ike. And then I see her zukwa n'ike, she refuse to zukwa n'ike. But no, no, no. Zukwa n'ike, no. Since you say na you May matter, that you will never rest. I think by the time we don enter underground, you will not rest. So the prayer for you now is to enter underground. By the time you enter underground, Nwokem, you will rest. By the time you go underground, Nwokem, you will rest. So my people, I say make I come inform una how the matter take play, how e take happen, how those boys finally confess. And I will see you now for my next video. Thank you and God bless you all. Bye.